Haklean editoriál, editoriál Timor Post. Timor Post sei haklean editoriál loroloron nian ba públiku. Prinsípiu husi informasaun ne'ebé fó sai kona-ba akontesimentu planeadu, inesperadu no diskursu sira hotu. Argumentu sira husi editoriál hanesan lia loos ne'ebé Timor Post defende. Loron di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, tantu iha rai-laran no mós iha rai-liur. Hamutuk ho ha'u Constantino Sávio, iha haklean editoriál ba loron ohin nian, ita sei ko'alia kona-ba isu sira ne'ebé mak oras ne'e daudaun espalla iha sosiedade, no mós sira ne'ebé mak projeta iha editoriál ba loron ohin nian. Iha ha'u-nia sorin, señór diretór, xefe de informasaun, señór Noemi Falcão, loron di'ak. Loron di'ak. Ita di'ak ka lae? Di'ak, di'ak. Di'ak. Iha ne'e ita-nia xefe informasaun mós ba loron ohin nian sei esplika kona-ba temátika sira ne'ebé mak fó sai iha editoriál ba loron ohin nian. Di'ak, antes atu tama ba dada lia badak ida-ne'e, permite mós ha'u atu lee sai hela tema sira ne'ebé mak fó sai ba editoriál iha Diáriu Timor Post ba loron ohin nian. Mak hanesan tuirmai ne'e. Tau rejeita abandona governu, militante interrompe palestra Lere, hasa'e saláriu mínimu no mantein fahe tratór, Viqueque fó razaun apoiu CNRT, Taur kebit Ramos Horta, no ikusliu krime eleitorál iha Viqueque. Di'ak, antes tama ba, hakarak husu liu ba iha parte Timor Post nian atu esplika liu kona-ba tanbasá mak foti tema ida tau rejeita abandona governu ne'e sai hanesan tema prinsipál ba loron ohin nian. Sin, obrigadu barak ba maluk ouvinte sira. Ba edisaun ohin nian ne'e, ita foti headline news ne'e, ita kontinuasaun, notísia kontinuasaun husi edisaun sábadu liubá, loron ida liubá, loron hirak liubá. Ita foti notísia ne'e tanba ita observa katak iha vise-primeiru-ministru na'in-rua ne'ebé mak husu tiha lisensa ona. Maibé ita haree mós katak primeiru-ministru rasik tun ba halo kampaña. Ne'e ita Timor Post observa katak ida-ne'e hanesan husik hela governu ne'e mamuk hela, liu superiór be xefia governu ne'e rasik. Maibé edisaun ida ohin ne'e ita hetan ona konfirmasaun husi primeiru-ministru Taur Matan Ruak rasik katak nia sei la abandona servisu iha Palásiu Governu hanesan primeiru-ministru. Tanba ho razaun katak nia vise na'in-rua husu tiha ona lisensa ba nia rasik hodi partisipa iha kampaña eleitorál ne'ebé mak agora la'o daudaun ona semana ida, kuaze semana ida ho balun ona. Tanba ne'e mak edisaun ida-ne'e ita foti ne'e atu hatete katak kampaña tuir loloos ne'e ne'e ita la iha regulamentu ida. Hanesan mós observadór sira ko'alia ona katak la iha regulamentu ida atu regula dehan membru governu sira até xefe governu rasik tun ba halo kampaña ka lae. Maibé ita moralmente ita tenke tau buat sasán sira-ne'e iha di'ak nia fatin. Se lori hela kargu públiku ida ba interese públiku nian i ita labele kahur ho interese grupu ka ou partidu polítiku ida. Tanba ne'e maka média Timor Post fó sai ida-ne'e hanesan mós oinsá mak loke ou debate públiku sira para oinsá mak bele hatuur loloos. Ya, bom. Você tuir nafatin. Atu dehan katak signifika ida isu kona-ba ida deskonfia katak Taur abandona hela kargu nu'udar primeiru-ministru no atu hala'o kampaña, ba halo kampaña partidu nian, signifika ida-ne'e la loos tanba iha ne'e konfirma klaru ona katak Maibé, basta nu'udar primeiru-ministru la. Ita-nia jornalista sira ohin ita, ohin dadeer-saan kedas ita koloka ona ba iha Palásiu Governu atu oinsá mak bele haree dehan primeiru-ministru ativu duni iha servisu ka lae. Klaru. Ne'e para hodi tanba statement de'it, ita labele halo statement de'it. Tenke iha prátika ne'e ita haree mós dehan servisu duni ka lae. Ya, tanba agora mós iha ita hatene katak kampaña ne'e sei okupa fulan ida tomak. Sin. Ida-ne'e tenke iha atuasaun sira sériu para nune'e labele sai hanesan toman ida, depois ema hotu-hotu fasil atu halo. Tanba ita mós rejista ona notísia ida ke Horisehik mós iha Baucau, iha akontesimentu tuda ne'e kontinua la'o nafatin. Tuda nafatin. Ida-ne'e ha'u hanoin polísia sira tenke hola asaun ida ne'ebé mak sériu ba akontesimentu sira hanesan ne'e. Sin. Kona-ba akontesimentu sira mós, ohin parte CNN mós sira halo ona komunikadu ida atu dehan katak sira mós notifika ona liu ba partidu polítiku sira, mós fó mensajen partidu polítiku sira liu oinsá atu eduka sira sidadaun sira katak iha kampaña eleitorál ne'e, la'ós de'it mak ita atu insulta malu, maibé oinsá ko'alia programa sira. No mós sai hanesan parte edukasaun sívika ida ba sosiedade sira katak hala'o be kampaña ne'e, ou debate, diskusaun sira-ne'e ho maneira ne'ebé mak edukadu no saudavel. Sin. Sin. Tanba ne'e mak ita tau mós iha editoriál. Sin. Editoriál ohin ba edisaun ohin nian ne'e mak ita ko'alia kona-ba programa, ita ko'alia nia foku ne'e mak ba programa ho kapasidade, Sin. Kapasidade depois de hetan konfiansa ba ukun. Oke. Tanba partidu sira tenke fokus ba iha programa ne'ebé mak sira trasa tiha ona antes ne'e. Tanba se lae ita hilang kontrol. Ita rasik, partidu ida rasik mak hilang kontrol. Oh, tanba duni programa la iha. Tanba ne'e mak hanoin dehan, ita-nia sistema ne'e, se bele ita-nia programa sira-ne'e tenke hatama antes ba iha órgaun sira ne'ebé maka bele, la'ós dehan kontrola, maibé bele hatene hela katak programa partidu nian ne'e ba to'o iha ne'ebé. Tanba se lae dala barak ita haree kampaña husi partidu polítiku, foin mak semana ida, mas ita haree programa ne'e sira la fó sai. Sira ko'alia maka akuza malu, Akuza malu, loos. Duun malu kona-ba governasaun, maibé programa, tanba ita atu hadi'a buat sira ne'ebé mak la di'ak ne'e liuhusi programa ida ke Programa klaru para hodi nune'e ita bele hadi'a. Se ita akuza malu de'it maka hanesan daudaun. Ita bele hatete dehan governu ida-ne'e, ema barak mós akuza dehan sira la halo buat ida, só sira só durante ukun ne'e, sira hatudu liman de'it ba governu sira antes ne'e. Tanba ne'e mak ita hanoin dehan tenke sériu ba programa. Programa. Ya, ita ko'alia kona-ba programa iha Bobonaro, munisípiu Bobonaro mós iha kampaña PD, sira ko'alia kona-ba hasa'e saláriu mínimu no mantein fahe tratór. Oinsá Timor Post ne'e, será que ida-ne'e ne'e nesesáriu duni, ou seja, rekursu umanu ne'ebé sufisiente ona para ita bele kria programa sira hanesan ne'e? Ya. Palestra be prezidente Partidu Demokrátiku nian ne'e, ita haree hahú kedas husi, tanba sira halo komísiu ne'e, ita haree maka boot ne'e iha Maliana, depois nia kontinuasaun ne'e mai iha horisehik. Sin. Horisehik ne'e iha Likisá. Likisá. Ida-ne'e sira halo promesa sira ne'ebé mak sira hato'o ona ba iha sira-nia militantes no simpatizantes sira kona-ba sira-nia programa. Liuliu PD nian mak iha ne'e ita foti títulu ida hasa'e saláriu mínimu. I iha, no mantein fahe tratór. Ita hatene katak durante ne'e mós, polítika ida fahe tratór ne'e hetan pro no kontra maka'as loos. Maibé PD rasik, Mariano Assanami Sabino mak uluk hanesan Ministru Agrikultura, sin nia halo polítika ida-ne'e. Maibé nia kontinuasaun ne'e tenke iha. Ita fiar katak Partidu Demokrátiku mak hahú programa ida-ne'e i nia durante pauza, durante la kaer ukun, nia bele refleta ona, nia bele halo ona reflesaun katak programa ka polítika ida-ne'e ne'e presiza hadi'a tan iha parte ida ne'ebé. Tanba ita haree kontinuasaun ne'e la iha hanesan programa, hanesan ita bele ko'alia kona-ba manutensaun ba tratór sira. Agora tratór sira ita la hatene. Gasta osan hira, mas depois agora to'o agora la iha. La iha hotu. Agora kona-ba saláriu mínimu ne'e ne'e, ita haree katak ne'e programa di'ak ida ke partidu sira bele halo promesa, maibé tenke tau iha prátika. Iha prátika, klaru. Tanba ita mós haree programa barak maka iha kampaña sira liu ba ne'e promesa hela, mas depois ba kaer tiha ukun la halo, la iha forsa ida para atu halo ne'e tanba ukun ida be, ukun hamutuk ne'e. Ita foti ezemplu ida de'it mak lei pensaun vitalísia. To'o agora governu ida-ne'e maka, governu ida-ne'e i liuliu partidu sira ne'ebé maka ko'alia maka'as kona-ba atu até to'o tiha halakon tiha pensaun vitalísia, mas to'o agora la iha buat ida. Ita haree ida-ne'e mak presiza be seriedade husi partidu polítiku sira. Klaru. Ya, di'ak, ita ko'alia kona-ba programa, ita, se estão se programa, ita mós halai kona-ba durante iha períodu dia 19 to'o agora mós, além de halo kampaña mós, iha mós insidénsia balun ne'ebé mak sempre akontese. Liuliu parte leste ne'ebá hanesan militante sira depois de kampaña hetan tuda, mós iha ne'e kan ko'alia kona-ba krime eleitorál iha Viqueque. No iha ne'e katak, hakarak mós katak iha lead ne'e, hakarak katak prezidente CNRT, Xanana Gusmão, fó solidariedade ba Izídio da Silva ne'ebé mak hetan tuda. Tanba sá mak iha ne'e prezidente tau ona, iha ne'e hakarak katak prezidente CNRT fó solidariedade, maibé iha ne'e título tau ona naran krime eleitorál iha Viqueque. Sin, ida-ne'e krime eleitorál ne'e hanesan asaun ida, faktu ida ne'ebé maka akontese tiha ona iha Viqueque ne'e. Agora asaun solidariedade husi líder partidu polítiku sira ita haree. Ne'e istória ida ke ba akontese ba ida-ne'e liga ho situasaun polítika ne'e ba dala rua ona. Ita haree iha kampaña ida mandatu hira liubá ne'e ha'u la lembra tiha ona, ya, parese iha 2007? 2007 ida la sala. Ida-ne'e, iha duni Viqueque, ita haree, militante ida, militante CNRT nian rasik mak hetan oho. Depois ida-ne'e ba akontese tan iha Viqueque hotu kedas. Ne'ebé líder partidu polítiku sira tenke kontrola nafatin sira-nia militante sira, tenke kontrola sira-nia masa sira. I kuandu hetan ona akontesimentu sira-ne'e kan ita la espera ka lae. Ne'ebé, ita haree asaun ida be prezidente CNRT halo ne'e, halo solidariedade ba militantes ne'ebé mak vítima ba kazu ida-ne'e, ne'e ita hanoin, ne'e tenke duni, obrigasaun ida ke tenke halo. Ya, ko'alia kona-ba krime eleitorál kan durante ne'e sempre mosu iha períodu kampaña sempre mosu tuda malu, oho malu. Husi parte Timor Post nian solusaun di'ak sira mak bele la'ós atu halakon maibé oinsá elimina problema sira hanesan ne'e. Ida-ne'e parte seguransa mak tenke servisu maka'as. Tanba ita haree atu tama ba kampaña, husi komandu rasik hatete garante, fó garante katak eleisaun ida-ne'e, liuliu iha kampaña eleitorál ida-ne'e ne'e, situasaun sira garante katak hakmatek. Entaun, ita tenke tau iha prátika ida-ne'e. Ha'u-nia hanoin nia xave maka ne'e. Ho akontesimentu sira ne'ebé mak akontese husi inísiu kampaña ne'e tenke atua kedas ho sériu. Para nune'e labele atu kontinua tan tanba ita haree ne'e prosesu ida be kampaña eleitorál ne'e sei naruk hela. Sei bá to'o tan iha eleisaun. Ida-ne'e bele fó perigu liután ba iha, tanba kuandu ita la atua sériu maka nia kontinuasaun ne'e sei iha hela. Ya, kona-ba krime eleitorál sira-ne'e mós, ohin ne'e komunikadu CNE nian fó sai ne'e katak sira notifika ona ba krime sira-ne'e, no hato'o ona ba iha parte justisa ne'e karik dehan krime, entaun hato'o ba iha parte Ministériu Públiku nian. Jadi problema sira mós hola parte ona tama iha prosesu investigasaun. Ita espera katak ba oin ne'e bele iha ona solusaun ba problema sira hanesan ne'e. Tanba investigasaun ne'e prosesu ida ke segundu. Mas primeiru ne'e atuasaun rápidu ne'e tenke iha. Tanba, oke, iha terrenu ne'e polísia bele ho razaun katak iha difikuldade ruma ka, maibé ita-nia públiku ne'e hakarak ne'e maka ne'e rezultadu ne'e, aprezenta rezultadu. Polísia aprezenta rezultadu, loos aprezenta fali razaun, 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 ne'e orsida ita sei la hetan solusaun. Oke, di'ak. Ita ko'alia kona-ba krime eleitorál mós iha ne'ebá la'ós de'it parte insidénsia sira-ne'e, mas insulta malu, ou ema mós dala ruma, ema sosiedade baibain sira mós aproveita situasaun sira-ne'e ba insulta. No mós durante ne'e iha média sosiál, espalla mós iha média sosiál katak eis-jornalista Timor Post ida, sei husi naran Oki. Ne'ebé mak ema mós deskonfia katak durante ne'e nia espalla informasaun ne'ebé mak ita dehan katak la fó ba, di'ak ou krítika ba ita-nia líder polítiku sira. Ne'ebé hanesan aproveita o tempu ne'e husi parte Timor Post nian oinsá atu esklarese kona-ba dezinformasaun ida-ne'e. Ha'u-nia hanoin liga ho polémika ida-ne'e, ha'u-nia hanoin presiza klarifika duni ba públiku katak irmaun jornalista, eis-jornalista Timor Post. Raimundo Oki ne'e jornalista, eis-jornalista Timor Post. Ke agora nia rasik servisu iha média ne'ebé mak nia rasik mak harii maka Oekusi Post. Oekusi Post. Nia la hala'o ona servisu iha Timor Post. Saida mak nia hala'o ne'e nia responsabilidade rasik. Ke tuir ha'u-nia hanoin, parese ita-nia sosiedade mak seidauk komprende didi'ak servisu knaar jornalista sira-nian. Loloos ne'e, buat ne'ebé mak nia halo ne'e loos. La iha problema boot ida. Karikatura ne'e, ita bolu karikatura. Karikatura ne'e buat ida ke normál. Arte ida ne'ebé maka ema bele halo, liga ho situasaun polítika, liga ho situasaun sosiál, liga ho situasaun ne'ebé arte ida ke bele lori, bele fanu opiniaun públiku sira. Ne'e normál hela, loloos normál hela. Maibé ita mós komprende, ita-nia sosiedade nia komprensaun ba ida-ne'e seidauk to'o iha nivel sira ne'ebé maka ita bele dehan la iha problema, tanba ita foti esperiénsia ida ke ha'u mós rona de'it, maibé ita haree de'it. Ita-nia líder balu ke komprende, komprensaun ne'e di'ak ona, maibé iha líder balu mós seidauk toman, sira sensitivu loos ba iha asaun-asaun sira ne'ebé maka públiku foti ou liuliu média sira halo. Por ezemplu, karikatura ida ke kona-ba Primeiru-Ministru Xanana, iha momentu ne'ebá, nia rasik de'it halo tiha Primeiru-Ministru Xanana nia ulun ne'e boot tiha. I depois, ema bá hatudu ba Primeiru-Ministru, Primeiru-Ministru, hai, ha'u-nia ulun ki'ik hela, agora iha ne'e sai boot tiha fali. Ida-ne'e buat ida ke normál. Depois iha ne'ebá ne'e mosu debate, debate sira, interpretasaun sira kona-ba karikatura ne'ebé mak halo ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin saida maka irmaun Oki halo ne'e, ne'e buat ida ke normál, maibé ba sé de'it maka sente dehan informasaun ka ou karikatura ne'ebé mak nia halo ne'e sala, ne'e responsabilidade ninian. Atu hatete katak nia hanesan jornalista, maibé la'ós ona jornalista Timor Post. Oke. Di'ak. Maluk haree-na'in sira, ha'u hanoin klaru ona ba ita-boot sira katak informasaun ne'ebé mak esplai ida-ne'e, katak nia hanesan jornalista, maibé la'ós jornalista Timor Post ona. No karikatura sira-ne'e mós parte ida katak atribui ema nia kriatividade, ne'e. Jadi ne'e normál atu ema ida-idak bele hakarak, tanba karik ita mak foti ida-ne'e hanesan kestaun problema, ne'e responsabilidade ba ema ida-idak nian atu halo. Di'ak, ha'u hanoin to'o ba ne'e de'it ami-nia dada lia ba loron ohin nian. Obrigadu barak ba ita-boot sira hotu nia atensaun. Loron di'ak. Loron di'ak. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.